Tēnā koutou ngā pia o te wānanga kua tae mai nei ki tēnei wero. Kia tū, kia oho, kia mataara. Kua takoto te manuka o tēnei wero. Arā, ko te tuatahi he timatanga hou, ko te tuarua mihi ki te taiao, ko te tuatoru nau mai ngā hua, ko te tuawhā te mauri a te mātauranga, ko te tuarima karakia ki te Atua, ko te tuaono whakataka te hau, ko te tuawhitu mihi nui ki a Io, ko te tuawaru he hōnore he korōria, ko te tuaiwa kia hora te marino, ko te tuangahuru hikitia te wero. Whano, whano, haramai te tuki. Haumi e, hui e, tāki e! Nō reira e te whānau, tukua ou akoranga kia pupu ake i roto. Whakamahia katoatia ngā taonga kei roto i a koe. Pai mārire.